Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannif nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi fid darain, wa tusytaratun niyatu litadhhiyati 'inda dzabhi lima yudhahha bihi, illam yasbiq ta'yinun li'annahu udhhiyatun. Wa kadza in qala ja'altuha ay asy-syata masalan udhhiyatan. Wa hadza ta'yinun yusytaratu fihi an-niyatu 'inda dzabhiha fil asahi. Wa tsani qala yakfi ta'yinuha hadza illam yuwakkil. Dan disyaratkan akan niat bagi tadhiyah. Tadhiyah, proses penyembelihan kurban. Meunyoe udhiyah, nyan nama binatang yang dijadikan keu kurban. Disyaratkan akan niat bagi tadhiyah. Disyaratkan akan niat bagi tadhiyah 'inda dzabhi, ketika menyembelih. Karena kurban nyoe adalah ibadah. Ha, ibadah taftakiru ilan niyah ni. Maka ketika tasembelih, mangat beda antara ibadah dengan sembelih biasa, sembelih meugang atau sembelih-sembelih yang lain, disyaratkan niat. Lima yudhahha bihi, bagi peue disembelih, bagi barang yang disembelihkan dengannya barang. Ha. Jadi, watée tasembelih binatang nyang tajadikan keu kurban, watée nyan taniet. Nyan geusyarat niet watée saat menyembelih, illam yasbiq ta'yin, jika hana terdahululah ta'yin. Sebab idza lah milék nyan ngon ta'yin jih. Watée ka tata'yin, kurban ka kon lé milék tanyoe. Meunyoe teukeudi hana tata'yin yoh gohlom nyan, nyan watée saat tasembelih taniet keu kurban. Nyoe na tata'yin, nyan watée ta'yin. Ha, li'annahu udhiyah. Sama lagée bayeue jakeuet cit. Bayeue jakeuet tacok lam umpang, lam gudang. Dari padé lam gudang tacok saboh umpang dan boh keu jakeuet. Nyan ngon ka tata'yin, nyan meunyoe ka taniet watée tapeupisah nyan, watée jak jok keu fakir miskin, hana payah niet lé. Si kurban lagée nyan cit jih, meunyoe ka geuniet watée geuta'yin, watée saat sembelih, hana payah lé niet. Jadi dua pat mahal niet nyan. Jeuet watée saat geusembelih, jeuet watée saat ta'yin. Li'annahu udhiyatun, karena watée saat tata'yin itu ka termasuk udhiyah jih. Ha, ka deh ka wajéb, ka rhot keu wajéb gara-gara tata'yin. Ta'yin adakala ta'yin dengan nazar, na ta'yin amma fi dhimmah. Jih na ta'yin phon kon, ibtidaan kheun, na ta'yin dudoe. Ta'yin dudoe bak surah kurban dalam dhimmah, tata'yin dudoe. Nyoe ta'yin phon kon lagée tata'yin watée tameunazar ju nyoe leumo nyoe lôn jadikan keu kurban. Nyan ta'yin ibtidaan. Meunyoe hana terdahulu ta'yin, nyan watée saat sembelih disyaratkan beuna niet. Demikian juga jika berkata seseorang, "Ja'altuha ay asyata masalan udhiyatan." Jika dijadi, jikheun lé seseorang, "Lôn jadi akannya syah, umpamanya akan keu udhiyah." Dan bermula ini itu ta'yin. Kheun ja'altuha udhiyatan, bak beuta hana lafai nazar, nyan termasuk lam ta'yin cit. Peue makna kadza yusytaratu fihin, disyaratkan padanya akan niat ketika menyembelihnya udhiyah. Nyan meunyoe geupeugah lam kitab laén mustasna daripada surah likot. Seuharôh jih, meunyoe bak ta'yin pat laén hana payah lé niet, inoe dan meudeh hana payah niet cit. Tapi meunyoe tata'yin deungon lafai ja'altu, nyan watée saat seumbelih payah niet. Tapi meunyoe ta'yin lagée kurban nazar ibtidaan, nyan watée saat seumbelih hana payah niet lé. Untuk syarat, untuk bèk ragu-ragu, taniet mandua ju. Jadi, inoe na teujadi khilaf meunyoe takheun ja'altu. Meunyoe takheun ja'altuha aisyata udhiyatan, nyan peundapat asah, geusyaratkan niet watée seumbelih. Han meumada watée ta'yin nyan tok. Tapi meunyoe ta'yin model nazar ibtidaan, nyan hana payah lé niet watée seumeulih. Wasani, pendapat muqabil berkata, yakfi ta'yinuha hadza, cukup ta'yinnya udhiyah. Hadza ukeue kan. Yakfi ta'yinuha, cukup ta'yinnya udhiyah. Makna yakfi nyoe hana payah lé niet. Hadza illam yuwakkil. Ini khilaf asah ngon muqabil meunoe jika hana ditaukil bak ureuëng laén. Ha, makna jih berarti sie keudroe. Meunyoe tasie keudroe, nyan bak pendapat muqabil ka jeuet ta'yin watée takheun ja'altu ju. Ha, cuma yang jadi masalah inoe, yang jadi problem lam masyarakat, persoalan kurban ja'li ngon kon ja'li kan. Ha, nazar kan bagi dua deh, nazar hakiki dan nazar hukmi. Nazar hukmi nyang keu lagée tajaweueb, "Hazihi udhiyatun," atau "Ja'altuha udhiyatan." Cuman keu geutanyoe mangat bék wajéb kurban takot hanjeuet tapajoh lé keudroe, na solusi lam kitab Tuhfah na peugah kan. Na pendapat di dalam, lam Syarwani, meunyoe hana takasad ikhbar. Meunyoe takasad ikhbar, hanjeuet keu wajéb. Tina tanyong lé gob, ho neuneuk mé kaméng nyan na buah kan? Neuk sie keu kurban. Nyan meunyoe geukasad geuikhbar untuk geuneuk geujaweueb peurtanyaan gob, ikhbar, nyan hana rhot keu wajéb. Meunyoe ta-eu ibarat lam kitab Bajuri, lahé ibarat Bajuri, geubri cuntoh keu lagée nyan, sidroe ureuëng geuwoe kaméng, tanyong lé gob peue atra nyan. Nyoe keu kurban, ka jeuet keu wajéb nyoe. Mam susah that lagée nyan, hanjeuet tapajoh keudroe. Pi na jawaban lam kitab Tuhfah, na ibarat lam Tuhfah di dalam ba lam Syarwani. Na, qala Sayyidu Umar, "Yanbaghi anna mahallahu, ay at-ta'yin bi qaulihi hazihi udhiyatun man lam yaqsud ikhbar bi anna hazihi syah allati urida at-tadhiyah biha." Mahal baru geukira ta'yin dengan kata seseorang, "Hazihi udhiyah," nyoe kurban, ha, ma lam yaqsud ikhbar, nyoe hana dikasad ikhbar. Ingat lôn teubeuk-beuk bak Abon Tanjongan jameun almarhum, lagée nyan cit neupeugah lé Abon. Jadi, meunyoe na kasad untuk ikhbar, nyan berarti han rhot keu wajéb. Nyoe terpulang bak ureuëng kan, dah, tatanyong bak gobnyan, nyan tena ureuëng tanyong nyan keupeue kaméng, neujaweueb keu kurban nyan peue maksud droeneuh. Peue maksud neuta'yin mangat wajéb atau karena sekedar untuk neujaweueb pertanyaan gobnyan? Jaweueb pertanyaan kan? Meuhang adak susah teuh, watée na ureuëng jak meubloe, watée na geutanyoe tajak bloe kaméng, kan pasti tanyong lé ureuëng, "Peulom tabloe leumo bibée raya, hai peue neuk meukawen aneuk kan?" Hana nyoe keu kurban. Meunyoe hana solusi, watée na ureuëng teumanyong, bék tadeuet. Keupeue nyan na buah bah? Bék lé that buet teumanyong, keunan habéh wajéb teuh. Hanjeuet jaweueb-jaweueb lé. Mai mungken mantrok keunan meuseu huköm jeuet keu brat keudeh. Hana solusi bacut. Sabab susah di bangka wajéb teuh ka hanjeuet tapajoh. Itanyoe peureulée taneuk kurban bacut, laén beujeuet tapeugét khauri, tatagun keudroe, tapajoh sesama keluarga. Atau uroe raya haji ka meusapat waréh kadang ka iwoe aneuk-aneuk cucoe rumoh kan. Memang ka wajéb ka hanjeuet pajoh lé. Di na solusi nyang nan Syarwani na tuléh nyang jeulaih. Di ma lam yaqsud al-ikhbar. Meunyoe hana tamaksud ikhbar nyan baru ta'yin. Watée ka ta'yin geukheun kurban ja'li, geukheun kurban ja'li sabab hana tapakek lafai atau sighat nazar nyang khusus. Kan nazar geubagi dua, di na nazar hakiki, nyoe tapakek sighat khusus nazar, na nazar ja'li atau nazar hukmi, nyoe hana tapakek sighat khusus. Jadi masalah nyan bék lé jeuet keu masalah nyang peue, muskil lah. Sabab nyan ata nyang berulang tiep thon. Tiep thon na ureuëng teumanyong leubeh masalah kurban-kurban nyan. Kemudian, wa in wakkala bidzabhi, dan jika ditaukil ia seseorang dengan menyembelih. Ha, walau keudeh nyang paleng utama tasie keudroe teuh. Bagi ureuëng agam pih nyang ureuëng inong meukruh sie keudroe, bék gét taukil. Ha, ka tawakalah untuk tasie kurban, ha, nawa inda i'ta'il wakil ma yudhahha bihi. Ha, niscaya diniat oleh seseorang ketika memberi kepada wakil akan binatang yang dijadikan kurban dengannya binatang. Sabab wakil nyoe qaimun maqamahu, idong bak makam wakil. Maka jih sama lagée wakil pada tafrikah zakeuet, bah. Tanyoe meunyoe tabagi zakeuet keu panitia, hana tajok keudroe teuh, taniet keu zakeuet kan, di saat tajok bak wakil, bak panitia, atau bak amé. Inoe meunan cit, tanyoe taniet kurban, di saat taseurahkan binatang keu panitia kurban, keu wakil. Ataupun jeuet cit taniet inda zabhi, ha, berarti inoe geubi peue kheun, takhyir, geupeupiléh antara dua. Jeuet taniet watée saat ta-i'ta, i'ta wakil nanti idhafah pada maf'ul, memberi oleh seseorang akan si wakil. Ataupun ketika menyembelihnya ma yudhaha bihi. Ha, atau ketika menyembelihnya si wakil akan at-tadhiyah bihi, akan pu diniet akan tadhiyah dengannya ma yudhaha. Keu maf'ul nawan. Jadi jeuet taniet watée saat geuseumbelih, jeuet taniet watée saat tajok keu wakil. Nyoe watée seumbelih lé wakil, tanyoe tukang niet, kan jeuet cit nah. Sabab ideh geusunatkan hudhur untuk menyaksikan. Nyang geusunatkan hudhur, di keudéh ureuëng buta paki geusunatkan cit, sabab nyang geusunat hudhur kon kalon. Ha, meunyoe ureuëng buta deuh han digeu-eu dari seumeusi. Tanyoe tawakilah bak gob untuk si, nyan tanyoe nyang po kurban, sahib kurban, geusunatkan hudhur untuk menyaksikan. Peugah lam kitab di dalam, meunyoe gobnyan han deuh kalon, na sunat, teutap sunat. Karena nyang sunat hudhur kon kalon geuh. Penting beuna tanyoe nan di saat geuseumbelih hewan kurban. Nyang tukang seumbelih panitia, tukang niet tanyoe. Jeuet taniet di saat seumbelih, jeuet taniet di saat tajok keu wakil. Di dalam qauluhu inda i'ta'il wakil, la yuhtaj ila niyatil wakil. Hana isyarat kepada niet wakil. Wakil na payah niet lé, sama ada taniet tanyoe mantong. Malah la yusytaratu fi hadhihi islamuhu. Hana isyarat beu-Islam wakil lom. Tapi si bak ureuëng Cina pih jeuet. Sabab nyang niet tanyoe, jih si kan. Seumbelihan ureuëng kafé kan jeuet kan? Nyang bèk seumbelih li ghairillah. Sabab baca bismillah sunat hukum jih kon wajib. Seumbelih li ghairillah nyang han jeuet. Kan. Wa qila, kheun ki, la takfin niyah inda i'ta'ihi. Hana meumada niet ketika i'ta'nya wakil. Nyan pendapat kedua. Sabab gobnyan harôh beumuqaranah. Nyoe bak meunurot pendapat muktamad, nyoe lagée bak kurban, bak jok zakeuet, hal nyan lagée bak puasa, nyan hana disyaratkan beumuqaranah niet kan. Ha, sembayang nyang disyarat beumuqaranah niet. Bak pendapat kedua, han meumada niet ketika i'ta' wakil. Dan boleh baginya seorang tafwid niet kepada wakil pula. Ha, nyan takheun aidan meuti gata keudeh bak masalah yateuh. Yateuh bunoe watée saat tawakilah seumeusie bak ureuëng laén nyang tukang niet kon tanyoe. Teukeudi hana taniet di tanyoe. Tayue sie bak gobnyan, niet-niet ju bak gobnyan. Ha. Nyan jeuet cit peugah, ha, walahu nyoe kon mabni di pendapat ki. Mabni di pendapat nyang na lam matan bunoe. Walahu tafwidun niyat ilaihi aidan. Dan boleh baginya seorang menyerahkan niet kepada wakil pula. Jadi lagée tayue sie bak wakil, jeuet cit tayue niet bak gobnyan siat. Urusan droeneuh ju dumpeue peugah. Niet-niet urusan droeneuh, sie-sie urusan droeneuh. Tanyoe teurimong beureh, jok péng sagai. Bloe-bloe ju urusan gobnyan. Mulai dari bloe, sie, niet, mandum urusan waki. Nyan tapi nyoe tapulang niet bak waki, di dalam bisyarti kaunihi musliman mumayyizan la kafiran wa sukran. Harôh ureuëng Islam meuti wakil nyan, sabab han sah niet nyoe kon ureuëng Islam. Hanjeuet ureuëng kafé. Wa fi raudhati ka asliha, sabe lam kitab Raudhah ka asliha, yajuzu taqdimun niyah ala dzabhi fil asah. Boleh mendahulukan niet ateueh seumbelih bak pendapat asah. Ha, peureulée peuingat lé syarah, sabab tanyoe ka jeuet keubiasaan teukeun niet, langsung teuingat laju harôh muqaranah ngon buet. Hanjeuet awai niet ngon buet, dudoe buet. Rupa jih hana mandum ibadat nyang model meunan. Puasa hana muqaranah cit. Sabab han mungken tajak lom fajar ideh, ka jih wajéb niet bak watée malam. Ha, inoe teumasok kurban nyoe jeuet takdim niet ala dzabhi, di ateueh seumbelih. Bak peundapat asah nyang dibinakan ateuehnya asah akan boleh niet keutika i'ta wakil. Berarti pendapat nyang peugah jeuet taniet watée saat tajok bak panitia, nyan pendapat nyan geudasarkan ateueh pendapat nyang peugah jeuet awai niet ngon seumeulih. Nyoe tadong bak pendapat beumukaranah niet ngon seumeulih, watée tajok bak panitia kan gohlom geuseumeulih, berarti han jeuet taniet bak watée nyan. Ha. Berarti pendapat nyang peugah jeuet niet bak watée seurah keu wakil, nyan pendapat nyan geumabni ateueh pendapat nyang peugah jeuet takeudim niet ateueh seumeulih. Maka dikaitkan akan geusyaratkannya niat indad dzabhi ketika seumeulih dengan barang apabila hana terdahulu ianya niat akannya seumeulih. Berarti mahal geusyarat niet bak watée seumeulih, nyan payah tapeuduek surah nyan bak mahal meunyoe gohlom na diniet awai. Pi meunyoe ka iniet awai, nyan hana geusyarat lé niet watée saat seumeulih. Walau nawa ja'la hadhihi syah udhiyatan, jikalau diniet lé seseorang akan menjadikan ini kambing akan keu udhiyah dan tidak pernah ditalafut, hana pernah diucap dengan lidah, bisyai'in, dengan sesuatu, maka pendapat jadid, annaha la tasir udhiyatan, bahwa sungguh syah tersebut tidak jadi ia itu udhiyah. Ha, nyan niet lagée model ureuëng tanyoe. Ka oi ureuëng tanyoe, ka oi ureuëng tanyoe ka le latê kan. Dia tanyong kiban cara neukheun, hai hana lôn kheun, man teuingat lôn sagai. Nyan teuingat tok, seulama hana geutalafut, nyan han rhot keu kurban wajéb. Niet nyoe, niet latê geupeugah pih tan dapat sidroe geuniet latê reuncana uroe raya haji nyoe geuneuk sie kaméng saboh. Nyan peue jeuet keu kurban wajéb, nyan hana geutalafut. Nyan pendapat jadid la tasiru udhiyatan. Karena hana hase nazar bi ghairi lafaz wai dalam. Jadi meunyoe hana lafaz, hana hase nazar, karena salah saboh rukun nazar harus na sighat. Nyan le masyarakat Aceh watée geumeukaôi model niet, kaôi-kaôi ureuëng gampông biasa. Sering teutatanyong, kiban cara neumeukaôi? Hai, hana lôn kheun sapeue pih, cuman teuingat sagai teuh sakét cucoe barosa, nyoe puléh tam khauri keu aneuk yatim. Ban ka puléh geukheun bak aneuk geuh, bak mak cucoe bunoe. Nyoe ka meukauri hana meukaôi barosa teuh sakét sinyak. Teutatanyong kiban cara neumeukaôi. Hai, bah hana kheun sapeue, man teuingat sagai latê. Nyan hana sah kaôi, karena salah saboh rukun nazar harus na sighat. Pak ka jeulaih kan, taniet tok untuk sie kurban, nyan jangankan wajéb, meusah na. Hana seubut nazar. Berarti meunyoe geuh aneuk sie kurban, ha, geubloe ju watée geusie uroe jeuet kurban. Ha, diri niat nyan seulama hana geutalafut, han jeuet keu kurban nazar. Dengan berbeda, ma lau talaffaza bidzalika, geutalafut dengan demikian. Ha, kalau talafut nyan ka laén. Walahu ai lil mudhahi, dan boleh bagi ureuëng yang menyembelih kurban, al-aklu min udhiyati tatawwu, makan daripada kurban sunat, wa it'amul aghniya minha, dan memberi makan orang kaya daripadanya udhiyah tersebut. La tamlikuhum, tidak boleh mentamlikkan kepada mereka itu. Nyang han jeuet tamlik. Jadi tabi makanan jeuet, bi makanan nyan berarti tamong dalam ibahah. Ibahah nyoe lagée tanyoe geuundang lé sidroe ureuëng bak rumoh khauri, ka jeuet teungku bismillah, nyan keuh ibahah. Meunyoe ibahah hana seubut milék, nyoe seubut milék jeuet puwoe dalam piréng nyan. Maka idéh tanyoe meunyoe na ureuëng undang, meunyoe hana idin sareh dari ureuëng po rumoh, hareuem tamaba ureuëng laén. Sabab hana hak tanyoe tajok keu gob khanduri nyan meunyoe hana sareh idin dari po. Jadi tapeugah lé nyoe na ngon lôn nyoe, laén na beungoh lom pat khauri, peue jeuet lom pakat nyan sidroe. Nyang ka laén, atau ureuëng ka biasa barokon sering geuyue ba-ba ju ureuëng beramé-ramé, atau ka jeuet bak uroe lagée taundang teungku, beuna sidroe geujak. Pasti geumé murit meudua lhée. Nyan hana peue ka beulaku uruf. Tapi meunyoe teunama ibahah karena jih hana tamlik, han jeuet tanyoe tajok keu gob. Makajih ureuëng kaya meunyoe na ureuëng jok kurban, harôh pajoh keudroe. Han jeuet geujak peubloe. Tapi nyoe ureuëng gasien, lheueh geuteurimong kurban dari panitia kurban, jeuet geujak peubloe keu awak meukat bakso, atau geujak peubloe keu ureuëng meukat mi. Ha. Inan beda jih. Nyoe kurban sunat, jeuet pajoh keudroe dan jeuet jok keu ureuëng kaya. Nyang han jeuet tamlik keu ureuëng kaya. Nyan walaupun sunat. Nyoe kurban wajéb leubeh lom. Meuta it'am han jeuet. Di dalam makna tamlik inoe binahwi hibah au bibai'in, dengan umpama hibah atau peubloe. Ya, Tamlik keu ureuëng kaya, boh tatamlik dengan umpama hibah atau hadiah ataupun dengan bai', hanjeuet. Fayajuzu irsal ilaihim minha hadiyatan. Boleh takirém keu ureuëng kaya sie kurban sebagai bentuk hadiah. Nyang jih hibah. Nyang hadiah nyoe kan beda jih karena untuk ikram, ya. Hadiah kan li ikraman kan, ikraman, untuk ikram, tapeumulia nyan. Dan teuteugah ateueh ureuëng kaya geutasaruf padanya kurban nyan dengan selain pajoh. Ha, teuh na cok geujak peubloe hanjeuet. Nyang jeuet cuman pajoh sagai. Meunyoe jok kurban keu ureuëng kafé, ha, nyoe na khilafiah ulama lam kitab. Meunyoe kurban wajéb nyan ka pasti hanjeuet, meunyoe kurban sunat nyoe na khilaf. Nyang jeuet tajok nyang ata tapajoh keudroe sagai, nyang kon, sabab meunyoe kurban sunat wajéb tameuseudeukah ma yasduqu alaihil ismu, wah, nyang kadar teubeuna daging. Ubé sikrek, sikrek nyoe, ubé paleuet lah, nyang ka kira daging. Ha, ubé nan nyang wajéb tameuseudeukah meunyoe kurban sunat. Nyang laén jeuet pajoh keudroe mandum. Ti lagée seudeukah biasa enteuk. Pih na peundapat ulama cit, karena nyoe kurban nyoe kurbah, binatang taseumeulih dalam rangka untuk mendekatkan diri kepada Allah, han geubi jok cit keu ureuëng kafé. Nyang kurban nazar nyan hana cerita, jok meu keu ureuëng kaya pih hanjeuet jok. Wa yajuzu tamlikul fuqara minha liyatasarrafu fihi bil bai' wa ghairi. Dan boleh tapeumilék ureuëng fakir daripadanya udhiyah untuk geutasaruf lé mereka itu ureuëng fakir, fihi, padanya barang nyan, bil bai'i, dengan geupeubloe dan laén peubloe. Ha, nyoe keu ureuëng fakir nyan hana peue nyan, ho nyang geumé jeuet. Geupeubloe jeuet, geuhibah keu ureuëng laén jeuet, geumeukauri pih jeuet. Wa ya'kulu sulusan, dan makan ia seseorang akan sepertiga. Jadi, meunyoe kurban sunat, nyan tapajoh keudroe sepertiga. Wa fi qaulin nisfan, bak saboh kaul seperdua. Nyoe nyang geuanjurkan, nyang sunat. Nyoe nyang wajéb kan seupeureulée. Nyoe nyang wajéb kadar peue kan, kadar na ukeue nibak awai that surah. Na peundapat ukeue nibak wujubu tasadduq. Wa ya'kulu sulusan, makan ia seseorang sepertiga dan pada saboh kaul seperdua, dan bersedekah dengan ketinggalan ateueh keduanya, dua boh peundapat bunoe. Berarti makna baki nyoe meunyoe tadong bak nyang peugah seupeureulée, baki dua peureulée. Meunyoe tadong bak peundapat nyang peugah nisfu, baki nisfu. Ha, nyang kian kadar nyang meuseudeukah. Dan pada saboh kaul, yatasaddaq bi sulusin wa ya'kulu sulusan. Meuseudeukah ia seseorang dengan sepertiga dan makan ia akan sepertiga, wa yahdi, dan menghadiah ia kepada ureuëng kaya akan sepertiga. Di lhée boh peundapat. Na nyang geuseubut ureuëng kaya, na nyang hana geuseubut kan? Lagée lam matan bunoe, seupeureulée pajoh keudroe, nyang laén jok seudeukah. Hana peugah keu ho dalam seudeukah nyan. Pih na kaul nyang geupeuseubut langsong laju, seupeureulée keudroe, seupeureulée keu ureuëng fakir, seupeureulée keu ureuëng kaya. Nyoe khusos kurban sunat. Wa daliluha al-qiyas ala hadyit tatawwu'. Bermula dalilnya kurban, atau dalilnya nyang geuseubut lam matan bunoe, al-mazkurat, itu geukias di ateueh hadiah sunat. Nyang warid padanya hadiah sunat oleh firman Allah, "Fakulu minha wa at'imul ba'is, wa at'imul ba'isal faqira wal qani'a wal mu'tarra." Jadi lam Al-Quran bak surat Haji deh, Allah geupeurintah keupada tanyoe, "Maka makanlah kamu daripadanya hadiah." Hadiah nyan kurban cit, cuman geukheun hadiah karena jih salah saboh nyang geusunatkan keu ureuëng jak u haji, geuyue mé binatang dari gampông. Binatang nyan geuseumeulih enteuk watée lheueh rom jamarah. Ha, watée uroe raya nahar cit, uroe raya kurban. Inoe hana mungken tamé lé, karena taék pesawat. Jameun nyan watée tabeuet lam fikih sunat, sunat tamé hadiah dari gampông. Di hadiah nyang sunat kon wajéb nyan, geupeurintah lé Allah lam Al-Quran, geuyue pajoh keudroe, geuyue jok keu ureuëng fakir dan keu ureuëng kaya. "Fakulu minha wa at'imul ba'is al-faqira wal qani'a wal mu'tarra." Nanti tajelaskan makna ayat ni. Nyan dalil jih. Meunyoe bak masalah kurban nyang kon hadiah, meunyoe hadiah nyang khusus jamaah haji. Meunyoe nyang kon jamaah haji hana geukheun hadiah. Berarti geukias, dalil jih geukias kepada hadiah tatawwu' yang warid padanya hadiah tatawwu' oleh firman Allah, "Fakulu minha wa at'imul ba'isal faqira wal qani'a wal mu'tarra." Ba'is al-faqir makna jih asyadid al-faqru, ureuëng nyang brat that fakir, nyang kheun ba'is al-faqir. Makna qani' as-sa'il, ureuëng meulakée, makna mu'tar al-muta'arrid min ghairi su'al, ureuëng nyang sindir-sindir tapi hana meulakée. Nyan le that tafsir. Qani' nyan di dalam meunyoe dari qana'a nyang sama wazan ngon daraba, nyan makna jih meulakée. Tapi meunyoe qani'a nyang sabe wazan ngon alima, nyan makna jih ridha atau qanaah. Qanaah nyan na dua boh makna. Meunyoe qanaah nyan makna meulakée, meunyoe qani'a nyan makna ridha, qanaah. Jadi wal qani' nyang na lam ayat, adak tabuka kitab tafsir na dua boh cit makna. Ha, lam Jalalain, lam tafsir Ibnu Katsir nyang peugah na dua boh makna. Na nyang peugah makna qani' nan qanaah, nyang peugah makna qani' meulakée. Arti meunyoe inoe lé Imam tu Jalaluddin Al-Mahalli, gobnyan geutafsir makna qani' as-sa'il, ureuëng meulakée. Ti dari qanaah nyang sabe wazan ngon daraba, kon qani'a nyang sabe wazan ngon alima. Alian mu'tar, mu'tar nyoe makna jih al-muta'arrid min ghairi su'al. Gobnyan hana geumeulakée. Cuman geusinde sagai. Ha, ka poding lom, teuka na ureuëng seumusi, poding lom, pajoh mangat lom, geulakée hana. Ha, nyang geuyue jok keu ureuëng nyan. Jadi keu ureuëng gasien geuyue jok, nyang meulakée geuyue jok, nyang hana meulakée pih geuyue jok. Nyan ayat nyan warid atau asbabul nuzul jih keu ureuëng nyang sie hadiah di Mina watée saat lheueh rhom jamarah. Ha, dudoe ulama fikih geukias masalah kurban sunat kepada hadiah, hadiah sunat, hadiah tatawwu'. Wal asahu wujubut tasadduq bi ba'dhiha. Pendapat asah wajib sedekah dengan ba'at udhiyah, udhiyah sunat meunoe. Kata ba'at ngon kata nisfu beda. Meunyoe nisfu nyan siteungoh. Meunyoe ba'at nyan bacut. Ha, sebahagian. Item siteungoh, item seupeurpeuet, item seupeurnam. Di wajib tasadduq dengan ba'at udhiyah. Dumna ukuran ba'at. Geusabet teut oleh syareh, huwa ma yantaliq alaihil ismu minal lahmi. Barang nyang teubeunar di ateuehnya barang oleh nama daripada laham. Barô kheun daging ubena. Nyoe ubeuet that ubé bergedel hana kheun daging. Sineuk bakso ubeuet hana kheun daging. Sikrek ubé paleuet barô kheun daging. Ha, sikrek nyan tajok, nyang laén pajoh keudroe mandum. Jadi beuka geukheun daging bak uruf. Yantaliq, intilaq nyan meunyoe makna lughat lheueh lidah. Makna lheueh lidah jeuet takheun. Intilaq kan irsal, talqun mutlaq, itlaq irsal, lepas. Ma yantaliq alaihil ismu, artinya lidah tanyoe, bahasa tanyoe ka jeuet geukheun nyan daging. Ubena, ubé paleuet paleng kureueng. Nyang bé tajok keu fakir miskin, nyan ka sah kurban sunat tanyoe, nyang laén pajoh keudroe mandum. Wala yakfi anhu al-jildu, dan hana meumada daripadanya ba'at bunoe oleh kulét. Sabab kulét nyoe walau jih juzuk udhiyah, tapi hana geupeunan daging. Ya kan? Tapi tajak bak warong, taiboh sie, iboh kulét kan beungèh teuh. Ha, berarti hana geukheun daging keu jih, walau kulét nyoe han geubi peubloe. Sabab na hadis di, "Man ba'a jilda udhiyatin fala udhiyata lahu." Soe nyang peubloe kulét kurban, maka sama dengan hana kurban bagi jih. Karena jih juzuk daripada kurban. Cuman, karena hana geupeunan laham, hana geukheun daging, maka han sah tajok kulét tok keu mangat glah kurban wajéb, kurban mangat teubeunar nama kurban. Tajok kulét tok ék jeuet, han jeuet, payah jok daging. Nyan maksud penjelasan daripada matan meunoe, wujubu tasadduq bi ba'dhiha. Wa yakfi tamlikuhu li miskinin wahidin, dan cukup pemiliknya daging bunoe bagi miskin yang satu. Nyan mantong kurban sunat cit. Tacok saboh cak sie, tajok keu sidroe mantong ureueng gasien ék jeuet, jeuet. Meubak jakeuet pih na peundapat jeuet kan? Ulôn kurban. Ha, hana payah jak peue kheun jak taswiyah atau ta'mim, hana payah jak peurata keudéh. Wa yakunu nai'an la matbukhan, dan ada ianya daging tersebut harus mentah, tidak boleh dimasak. Ini mukhalafah ngon akikah. Nyoe akikah geuanjurkan masak. Meunyoe kurban harus tajok nai'an, nai'an nyan segar, bék masak dan bék ka keuring, hanjeuet tapeugét dendeng. Daging nyang mantong mentah, mantong segar, nyan tajok saboh cak keu ureuëng fakir miskin. Meunyoe teukeudi geumasak kiban, na bak inoe na daerah nyang geumasak aju sie kurban. Ha, nyan meunyoe lheueh geumasak baru geujok, hanjeuet nyan, talaf geuanggap. Ka tapeutalaf, payah jok laén. Kecuali na solusi, solusi geutamlek ilée saboh cak keu sidroe ureuëng, nyang laén geutagun. Atawa meunyoe kurban wajéb, geutamlek ilée mandum keu ureuëng gasien, lalu nyan pakat jitagun bersama, jok pulang keu panitia tagun, nyan na peue. Nyang hanjeuet langsong geujak tagun. Wasani, pendapat mukabil, yajuzu aklu jami'iha, boleh makan seluruhnya udhiyah sunat. Ha, nyan laén geukalon karena substansi daripada kurban kon bagi asoe, tapi iraqah dam. Nyoe na khilafiyah fuqaha kan. Khilafiyah ulama, substansi dari sie kurban nyan peue iraqah dam, menumpahkan darah. Nyoe iraqah dam ngon taseumeulih ka menumpahkan darah. Atau substansi daripada kurban beuna laham, tabagi daging. Nyoe teujadi khilafiyah. Lé ureuëng nyang peugah substansi dari kurban iraqah dam, berarti jeuet pajoh keudroe mandum nyoe kurban nyang sunat. Sabab sebagai bentuk takarrub tanyoe kepada Allah, rela takorbankan binatang nyan. Binatang nyang tasayang nyan, harta tanyoe tatem korbankan. Ti nyang penting na tatumpahkan darah, ngon takoh takue ti karu darah. Kheun lam basa Arab iraqatud dam. Ti bak pendapat sani nyoe, jeuet pajoh mandum kurban udhiyah dan hase pahala dengan sebab iraqah dam, dengan niat kurbah. Bak nyan kon laham nyang jeuet keu tujuan, makasid daripada kurban menurut pendapat mukabil nyoe kon bagi asoe, tetapi menumpahkan darah. Ha, nyan maksud. Ti jeuet pajoh keudroe. Pahala meurumpok cit pahala kurban nyoe. Wal afdal at-tasadduq bi kulliha, yang paling utama tameuseudeukah dengan seluruhnya kurban sunat. Ha. Illa, kecuali beberapa suap luqaman, jamak luqamatun. Illa luqaman yatabarraku bi akliha, kecuali beberapa suap yang icok keberkahan dengan memakannya beberapa suap. Jadi yang paling afdal tacok kurban sunat nyan taseudeukah meumandum, alèh nyan tacok padum-padum boh cak tapajoh keudroe untuk cok beureukat. Nyan sunat huköm jih, malah nyang paling utama geupeugah dalam kibeudon, hati geucok. Ha, hikmat jih, karena Allah geupeumulia penghuni syurga geubri makanan dari até binatang. Ha, maka inoe geusunatkan tanyoe untuk itibak Nabi, cok até kaméng atau até leumo, pajoh keudroe, nyang laén seudeukah mandum. Di dalam na tambahan lom, qaulu afdal at-tasadduq la yajuz nakluha. Hanjeuet nakal kurban, sama lagèe jakeuet cit. Tapi deh na geumaksud, maksud nakal inoe nakal daripada maudhi' tadhiyah, kon nakal daripada tempat domisili sahib udhiyah. Nyang beda. Miseu ureuëng Bireuen geukirém péng geuyue bloe leumo, geuyue sie peudada. Nyan makna nakal kurban, nakal dari peudada, kon dari Bireuen. Nakal dari maudhi' tadhiyah. Tadhiyah proses penyembelihan, baru kheun tadhiyah. Kon nakal dari tempat sahib udhiyah. Mah itu ureuëng kirém-kirém péng nyang tinggai Medan, ureuëng Aceh tinggai Medan, kirém kurban gampông, ka kheun nakal. Jadi nakal nyoe, miseu geusie inoe di komplek meuseujid nyoe, nyang geucok geujak bagi ho laén. Nyan baru kheun nakal. Alasan di dalam limtidadil atma ilaiha. Imtidad nyan berkepanjangan lagi, karena berkepanjangan harapan, harapan kepadanya udhiyah. Memutuskan, peukeucewa gob. Jadi ureuëng gampông ieu na geuseumeusie meunasah, ka geuharap siat teuk akan mendapat bahagian jatah kurban. Tiba-tiba hana lé, tinggai darah, ka geuangkot ho laén, ni putôh harapan ureuëng fakir. Sama lagèe jakeuet cit. Kecuali nyang hana hareuem kafarat dan kaôi. Nyang kaôi nyoe golom seumeulih pih, sabab nyan hana soe teupeue peugah. Wa bidzalika faraqal kafarah wan nazar, termasuk fidyah nyan hana hareuem nakal. Ha. Ka abéh nyan. Lebat jih persoalan cit kan? Kiban huköm nakal kurban. Jadi, meunyoe ka lheueh tasie nyan baru hareuem nakal. Meunyoe gohlom sie hana peue. Kirém leumo, baru tabloe leumo. Takirém keudeh u daerah-daerah laén. Hana peue gohlom tasie. Fa innaha masnunatun, maka bahwa sungguhnya beberapa suab untuk tacok keberkahan ngon tapajoh, itu hukumnya sunat lagée geupeugah lam kitab As-Sarodah. Dalilnya itu geuriwayat lé Baihaqi bahwa sungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam kana ya'kul min kibdi udhiyati. Ada Rasul neupajoh daripada até binatang kurbannya Rasul. Jadi meunyoe untuk taiteuba Rasul, até tacok. Tapi pasal soe gét cok, hana gét cok gob. Nyang paleng gét inoe até tapajoh. Karena hikmat di dalam Allah geupeumulia ureuëng lam syurga ngon até. Tapi kon até binatang, até ingkot, wah. Na saboh hadis, "Inna awwala ikramihi lahum bi aklihim ziyadah kibdil hut." Awal-awal geupeumulia lé Allah bagi penghuni syurga, geubi makanan tambahan, yaitu kibdil hut, até ingkot. Ha, tu singoh dak eu trok udeh. Wa yatasaddaq bi jildiha aw yantafi bihi, dan bersedekah seseorang dengan kulitnya udhiyah atau mengambil manfaat dengannya kulit, fil isti'mal, pada memakai. Sebab meunyoe manfaat bahasa tanyoe luwah that. Manfaat bahasa tanyoe tapeujeuet keu péng peubloe. Inoe makna yantafi inoe fil isti'mal, kon untuk tapeubloe. Isti'mal peugöt keu tambo, ha? Peugöt keu peue lom, rebana, peugöt keu sarong, sarong peudeueng, atau peugöt keu peunan nyoe, keu teumpat untuk taboh barang-barang, peue nyang jeuet lah. Ureuëng Aceh ka le peue jeuet peugöt dari kulét binatang. Ya. Yantafi, walaupun nyang leubeh utama tajadikan keu seudeukah. Sabab kulét nyoe hana mungken geupajoh sabab na ureuëng nyang han ék, dan jih hana itamong dalam kategori lahmun, hana kheun daging. Berarti inoe geubi dua boh alternatif meunyoe bak kulét, adakala tameuseudeukah, adakala taintifak keudroe fil isti'mal. Walahu, dan boleh bagi seorang, i'aratuh, meminjamkannya. Ketiadaan boleh menjualkannya dan menyewakannya. Ha, nyang han jeuet tapeubloe dan tapeusewa. Kok jih tacari untông ngon kulét nyan nyang han jeuet. Meunyoe tapeupinjam, nyan hana tamlik, hana peue. Meunyoe ka tapeubloe, nyan ka tatamlik. Ha, meunyoe ijarah, tamlik cit, man tamlik manfaat. Meunyoe bèk, tamlik in kan. Karena na hadis bunoe, "Man ba'a jilda udhiyatihi fala udhiyata lahu." Wa waladul udhiyah al-wajibah, bermula aneuk kurban nyang wajib, ianya kurban nyang ka ditakyinkan. Takyin na dua macam, ibtidaan min ghairi nadhrin. Takyin phon kon, hana kaôi, lagèe contoh, "Hadhihi udhiyati." Ya, nyan takyin phon kon tapi hana lafai kaôi nyan. Au bihi, atau dengannya, dengannya peue kan? Dengannya kaôi. Takyin dengan kaôi, lagèe lillahi alayya, an udhahiya hadhihi syah. Bagi Allah, ateueh lôn, lazim ateueh lôn bahwa lôn sembelih ini kambing. Nyan takyin dengan nazar kan. Atau surah saboh teuk, an nadhrin fil zimmah. Takyin daripada nazar nyang na lam zimmah. Meunyoe nazar lam zimmah, lazim ateueh lôn, lôn sie kurban. Dudoe na sibuleuen lheueh nyan tatakyin teuk ban ka rayeuk aneuk leumo. Tapeugah nyoe leumo nyoe singoh nyang lôn sie keu kurban nyang lôn meukaôi uroe nyan. Nyan kheun takyin amma fi zimmah. Lhèe boh surah nyoe. Adakala ibtidaan, tapi hana pakai lafai nazar, atau dengan lafai nazar, atau daripada nazar nyang na lam zimmah. Nyan aneuk kurban man lhèe boh macam kategori nyan, meunyoe jih ka na aneuk, nyan yudzbah ma'a ummi, disembelihkan beserta induknya. Tapi meunyoe saat tatakyin atau saat tameukaôi binatang nyan hamil, han sah, karena jih meuayeb. Hamil meunyoe menurut pendapat muktamad dalam mazhab, jeuet geukira aib. Beda hamil bak kurban dengan hamil bak jakeuet. Karena meunyoe tujuan bak kurban lahmun, daging. Meunyoe tujuan bak jakeuet, Kon daging, nasal, durrun, laban, nasal nyan deh kan tujuan kan? Keuturonan nyan. Meunyoe tajok jakeuet saboh leumo hamil, tajok saboh ubé buet na saboh teuk dalam. Ha, leubeh manfaat keu ureuëng fakir. Tapi meunyoe tujuan kurban karena daging, binatang meunyoe ka hamil, peue nyang ipajoh nyan ka leubeh le diproduksi keu aneuëk. Ha. Jadi, geuanggap aib nyang dapat mengurangi asoe hamil nyan. Nyoe surah nyang geupeugah inoe, watée saat tameukaôi kurban, leumo nyan gohlom hamil. Dudoe hamil. Nah. Hamil teuk dudoe, nyan aneuëk nyang na bak peue kan, dari kurban nyang wajéb bunoe, nyan wajéb sie cit. Tapi meunyoe teungoh hamil, hana jeuet tasie kurban kah? Ha, nyan nyang peugah inoe, yoh gohlom tamong uroe raya ka itôh aneuëk. Yoh gohlom tamong uroe raya, aneuëk nyang na bak leumo hamil bunoe ka itôh. Nyan keuh aneuëk kaôi kheun, ka na mai ka tameukaôi. Ha, nyan aneuëk kurban nyang ka wajéb ngon gara-gara kaôi bunoe, nyan wajéb sie cit. Tapi wajéb sie jih karena tabeuan keu mak. Jih han rhot keu kurban. Hana pahala kurban jih sabab hana trok umu lom. Ha. Aneuëk daripada udhiyah nyang wajéb nyang ka ditakyinkan, peu kheueh takyin nyan phon kon daripada kon lafai kaôi, atau deungon lafai kaôi, atau daripada kaôi nyang tatakyin lam zimmah. Ot lafai kaôi nyang tameukaôi lam zimmah. Lam zimmah hana kheun takyin. Yudzabahu, disembelihkan beserta induknya. Bersamaan ada ianya udhiyah nyan itu telah hamil ketika takyin. Teuma takyin dudoe jih ka hamil. Atau hamil óh lheueh takyin, sebagaimana na lam kitab Raudhah ka Asliha. Walaisa fihi tadhhiyah bihamilin. Nyoe untuk jaweueb pertanyaan nyang teukeudi. Teukeudi pertanyaan, óh watée tapeuwajéb sie aneuëk binatang nyang ka tatakyin bunoe, nyan kon ka tajak sie kurban binatang hamil. Sementara sie kurban binatang hamil hanjeuet. Kiban jawaban, tidak ada padanya itu menyembelihkan dengan binatang hamil. Karena hamal sebelum melahirkannya tidak dinamakan akan walad. Sabab teugeukheun wa waladul udhiyah, nyan nyang ka infisal ka u luwa. Meunyoe aneuëk ka u luwa, mai hana geukheun lé hamil. Barô geukheun mai hamil, aneuëk jih mantong janin gohlom jeuet keu walad. Walad nyan beuka lheueh wulid, ka lheueh wulida barô geukheun walad. Nyoe gohlom wulida hana geukheun walad. Sabab han lazim watée, peue kheun, watée geuyue sie aneuëk, han lazim keupada berarti ka tasie binatang nyang hamil. Sabab meunyoe barô geukheun binatang hamil, meunyoe aneuëk gohlom lahé, meunyoe ka lahé hana geukheun hamil lé. Di dalam qauluhu fa innal hamal, fa hiya, maka dianya, udhiyah ketika geuseumbelih itu bukan lagi hamil kheun, karena geupaham daripada lafaz walad. Sabab item muskil tu kan. Kiban cara inoe geupeugah aneuëk binatang kurban nyang ka wajéb geuyue sie. Bak teumpat laén geupeugah hanjeuet tasie kurban teumasok aib binatang teungoh hamil. Ha, nyang keu jawaban nyang geujaweueb. Ha, walaisa fihi tadhhiyah bihamilin. Tidak ada padanya itu menyembelih kurban dengan binatang hamil. Karena hamal yoh gohlom infisalnya tidak dinamakan akan walad. Ia teuh ka geukheun walad. Berarti meunyoe ka geukheun walad ka lheueh infisal. Watée ka lheueh infisal hana geukheun lé induk jih hamil. Nyang hanjeuet tasie binatang hamil. Meunyoe hamil binatang nyan ka itôh aneuëk, hana geukheun lé jih hamil. Sabab ka infisal. Bagaimana geuseubut akan, oleh kedua-duanya, Imam Rafi'i dan Nawawi, akan masalah tersebut dalam kitab Wakaf ni. Walil mudhahi, dan boleh bagi mudhahi, aklu kullih, pajoh mamandum aneuëk, bak walad iwoe. Boleh bagi ureuëng seumbelih kurban memakan seluruhnya walad. Ha, ka meunyoe janin mantong lam pruet. Ha, meunyoe ka lheueh lahé ka geukheun walad. Ya kan? Ha, meunyoe watée geukheun hamil, nyan aneuëk jih geukheun janin. Meunyoe ka lheueh ipeulahé, nyan hana geukheun lé hamil keu mak ai. Mantan hamil berarti. Boleh bagi mudhahi makan seluruhnya walad. Sabab nyang wajéb mai, aneuëk hana seubut wajéb. Han pakon cit wajéb sie, karena tabeuan bagi mak. Ha, geutuléh ilat lam kitab, kitab laén nyang tuléh ilat han lazim daripada hareuem pajoh daripada udhiyah nyang ka wajéb oleh manak pajoh aneuëk udhiyah nyan. Karena tasaddok innama yaqa alaihi ismul udhiyah. Wajéb meuseudeukah hanya geukheun keupada nyang jeuet takheun udhiyah. Nyang jeuet takheun udhiyah keu mak ai. Sabab syarat binatang barô jeuet takheun udhiyah, nyoe kaméng umu 2 thon itamong lhée, nyoe unta umu 5 thon itamong nam, nyoe leumo umu 2 thon itamong lhée, nyoe keubiri umu 1 thon itamong dua. Nyoe nyang gohlom trok umu nyan hana jeuet takheun udhiyah. Berarti watée geupeuhareuem pajoh mak gara-gara ka jeuet keu kaôi, han lazem hareuem pajoh aneuëk. Maka aneuëk mamandum jeuet geupajoh lé ureuëng po, hana wajéb geujok, mubacut pih hana wajéb geujok. Ha. Dan walad hana geuboh nan udhiyah peue, karena kureueng umu. Ma bukan jih wajéb sie, wajéb sie tabaan. Ha, geupeuikot bagi peue kheun, bagi induk jih. Ha, karena kaedah di yughtafaru fit tabi' ma la yughtafaru fi ghairih. Karena aneuëk nyoe geutabaan keupada mak, meunyoe bak mak hana geubolehkan pajoh keudroe teuh, karena ka wajéb. Bak aneuëk bolehkan. Dan na tuléh lam kitab, "La yalzam ay yu'tat tabi' hukmal matbu' min kulli wajhin." Hana lazem geubi keupada tabi' huköm matbu' dari seluruh wajah. Bunoe nyang jeuet keu matbu' kan induk jih ma, karena ka tameukaôi ma jih ka wajéb sie. Peue watée geupeutabi' aneuëk bak ma, ubena huköm nyang beurlaku bak ma beurlaku bak aneuëk, hana lazem. Sabab bukti hana lazem, hana lazem beurlaku. Aneuëk hana sép umu lom, hana jeuet takheun lam udhiyah aneuëk nyan. Di wajéb sie nyan gara-gara geutabaan keu mak sagai, kon karena jih geukira udhiyah. Berarti na solusi dong, jeuet tapajoh aneuëk mantong. Aneuëk nyang ka rayeuk nyan. Ma meunyoe na meunam buleuen lé lahé ka rayeuk. Ha, meusti dari buleuen Safar ka tameukaôi leumo untuk tasie keureubeuen. Ma buleuen Safar keu uroe raya haji ukeue kan karab sithon sigoe. Ha, 11 buleuen sigoe. Ha, man aneuëk keu gai rumpok rayeuk. Jadi nyang ma sagai taseudeukah mamandum karena ka taniek keu keureubeuen, aneuëk pajoh keudroe teuh. Ha, nyan maksud lil mudhahi aklu kullih. Bèk salah sapeue dhamir kullih woe bak walad nyan. Kheun ki, tapi na khilaf cit, na peundapat ki, yajibu tasadduq bi ba'dih, li'annahu udhiyatun. Wajéb meuseudeukah deungon ba'atnya walad. Tapi kon mandum neu ba'at. Ba'at walad wajéb meuseudeukah. Alasan karena nyan udhiyah cit. Dan geutaseh peundapat nyan lé Ruyani, dan geutaseh akan peundapat phon lé Imam Ghazali. Imam Ghazali geudong bak peundapat phon nyang peugah jeuet pajoh mandum. Jawaban jih lagée nyang ka geujaweueb dalam fikih-fikih bahwa keu aneuëk nyoe hana seubut udhiyah seucara hakiki, tapi jih hanya geutabaan sagai. Walahu syurbu fadhilil labaniha, dan boleh baginya si mudhahi, ureuëng po keureubeuen, meminum yang lebih daripada labannya udhiyah, pane lebih daripada waladnya. Yang namanya induk nyang ka taniet keu keureubeuen kaôi, karena ban-ban itôh aneuëk keu na susu jih. Ha, nyan nyang leubeh dari keubutuhan aneuëk jeuet tajieb keu geutanyoe. Karena peureukeuen laban nyan hana geukira lahmon, hana geukira daging. Tapi na peundapat nyang peugah jih dalam, na seubahagian peugah makruh. Far'un blah ilikot, ah. Lau dhaha an maitin harumal aklu minha alal mudhahi, li'annaha waqa'at anhu fala ya'kul mudhahi illa bi idznih wa huwa muta'adzdzar, wa yajibu tasadduq bi jami'iha, qalahul Qaffal. Sidroe ureuëng geuseumeulih keureubeuen geuniet keu manyét. Nyoe hareuem pajoh ureuëng nyang seumeulih, hareuem daripadanya udhiyah, ateueh soe hareuem, ateueh ureuëng seumeulih. Karena bahwa sungguh udhiyah nyan waqa'at anhu, rhot keu manyét, maka watée ka rhot keu manyét, han jeuet geupajoh lé ureuëng seumeulih, keucuali beuna idin manyét. Mampat dan lakée idin manyét ka meuninggai, muta'adzdzar, diudhurkan. Ha, dianya idin manyét muta'adzdzar, maka wajéb tasadok deungon seuluruhnya. Nyoe peundapat nyoe mabni ateueh peundapat jeuet tasie udhiyah keupada ureuëng ka hana lé. Karena nyan meunan peundapat Subki deh, meunyoe waréh droe geuh, Nyan adak hana wasiet pih jeuet. Lam pendapat Subki. Dan na kitab laén na syik teukeudi dalam far'un nyoe. Na peugah bahwa nyan pendapat nyang peugah mabni ateueh surah jeuet. Nyang mabni ateueh pendapat kuat, meunyoe hana wasiet han jeuet, nyan phon kon ka hana sah. Tapi meunyoe tadong di pendapat nyang peugah jeuet tasie keu manyét, nyoe lé Subki geusyarat beuwaréh. Waréh droe geuh almarhum, aneuk geuh miseue, atau saudara geuh, adoe, sie keu abang. Nyan adak hana geuwasiet, lam pendapat Subki sah. Nyan watée ka sah, posisi tanyoe sebagai peue, posisi tanyoe sama lagée panitia kurban. Jadi karena ka tasie keu manyét, han jeuet lé tacok keudroe teuh bacut. Walau nyan péng tanyoe bloe leumo nyan. Ka taniet keu ureuëng hana lé, rhot keu gobnyan sagai. Bak barô jeuet pajoh meunyoe na idin, mam kiban dan lakée idin ureuëng hana lé. Nyang geukutip pendapat Imam Qaffal lé Amirah dalam. Itu masalah han jeuet sie kurban keu manyét, na peugah bak akhé dah. Wala tadhhiyata anil ghair al hayyi bi ghairi idhni wala an maitin illam yusi biha. Ha, dah hadih na. Cuma meunyoe ulama ahli hana geunakal pendapat kedua, tapi lam kitab laén na geunakal pendapat ulama yang membolehkan. Kalian. Kemudian, wa qila, kheun qila, bak pendapat ki han jeuet pajoh cit laban nyan. Meunyoe laban nyan dari leumo atau kaméng nyang ka tameukaôi keu kurban, nyan trok bak laban han jeuet cok lé. Wa fi aklihi minha qaulani, dan pada pajohnya aneuk, minha daripadanya udhiyah itu na dua boh kaul atau na dua boh wajah. Yang asah daripada dua boh kaul tersebut lam syarah Muhadzab, la yajuz, tidak boleh. Ha, ilikot bunoe kan meunyoe lam matan lil mudhahi aklu kullih. Kiban? Mandum jeuet pajoh. Nan lam pendapat ki wajéb jok ba'at. Tapi lam syarah Muhadzab na geunakal pendapat laén inoe. Na peugah na khilaf jeuet bak masalah nyan. Malah nyang asah lam syarah Muhadzab han jeuet cit deh. Nyang ka beda-beda pendapat lom kah? Na peugah sama lagée huköm mak ya ju. Huköm induk jih. Nyang asah di dua boh wajah atau dua boh kaul bunoe lam syarah Muhadzab tidak boleh. Lam Raudhah ka asliha geutarjih tiep-tiep daripada dua boh wajah dan dua boh kaul nyan nyang geunakal daripada jamaah. Arti lam kitab Raudhah na jamaah nyang tarjih pendapat jeuet, na jamaah nyang tarjih pendapat han jeuet. Wa annahu yusybihul jawaza fil muayyanah ibtidaan. Dan bahwa sungguhnya aneuk kaôi, aneuk dari binatang kaôi bunoe menyerupai jawaz pada muayyanah ibtidaan. Wal mana' fil ukhra. Nyoe yusybihu kon lé makna serupa. Geumaksud yusybihu nyan asybah bil qiyas, maksud jih, nyang leubeh sesuai ngon qiyas. Nyang leubeh sesuai ngon qiyas, meunyoe ma jih tata'yin phon kon, nyan aneuk jeuet pajoh. Tapi meunyoe ma jih tata'yin dudoe, nyoe nyang leubeh sesuai ngon qiyas, han jeuet pajoh. Dan kepada pendapat tersebut geuberjalan lé Mawaridi. Ha, wa alal jawaz. Dan tadong di pendapat nyang peugah jeuet, fa fi qadri ma ya'kulu al khilaf fi udhiyati tatawwu'. Dumna kadar jeuet pajoh aneuk, nyan beulaku lom khilaf bak masalah kurban sunat. Nyan tadong di pendapat jeuet. Tadong di pendapat jeuet pajoh aneuk kurban wajéb. Nyan dumna kadar jeuet pajoh. Nyan khilaf nyang na bak udhiyah tatawwu'. Nyang peugah dih ma yantaliqu alaihi ismul lahmi, asai ka geukheun asoe ka jeuet. Nyang laén, pajoh keudroe, jok bacut mantong, asai ka geukheun asoe. Jikalau adalah al-wajibah bin nadhri mujazatun, mujazatan. Jikalau adalah induk yang wajib dengan sebab kaôi, itu mujazah. Nazar na geubagi dua macam jih. Na nazar lajaj, na nazar tabarrur. Meunyoe nazar lajaj, nyoe nazar hana ta'yin sapeue. Lagée miseue teungoh taduek-duek tanyoe, nyoe lôn peulazem droe ateueh lôn, lôn sie kurban, atau lôn sie kaméng, atau lôn meuhadi, lôn seudeukah yatim, nyan kaôi lajaj kheun. Meunyoe kaôi tabarrur, nyoe jih na na dua macam kaôi tabarur nyoe. Na nyang tataklik, meunyoe puléh sakét lôn, ha, nyoe lazem ateueh lôn, lôn sie keureubeuen. Nyan kaôi mujazah. Makna mujazah, kaôi beuna balasan. Nyoe kaôi ureuëng, nyang kaôi ureuëng kriet. Nyoe ureuëng hana kriet nyan adak hana geubi sapeue lé Allah, pi geupeulazem juga nyan. Nyoe kaôi ureuëng kriet beumeunang proyek lé barô tasie tanyoe kan. Nyang beutrok hajat, beulewat PNS. Ha, beuna peue tateurimong nyang nyata barô tatem. Nyan kheun mujazah. Mujazah nyoe nazar lawan daripada lajat. Ha, itu ukeue na bab nazar. Bab nazar na pembahasan ukeue, geubagi dua, nazar lajat, na nazar tabarur. Nazar tabarur pih na nyang geukheun deungon nama laén nazar mujazah. Jadi meunyoe ma jih tameukaôi deungon kaôi mujazah, lagée contoh, "In syafallah maridhi." Meunyoe Allah geupeupuléh akan sakét lôn, maka bagi Allah lazem ateueh lôn bahwa lôn seumbelih deungon ini kaméng atau deungon saboh kaméng. Meunyoe bihadhihi syah nyan muayyanah, meunyoe bisyatin nyan lam zimmah kan. Ha, hana ada ta'yin. Nyan tidak boleh makan daripadanya jazam. Jadi, nyoe ka geupeugét detail nyoe. Huköm aneuëk dari binatang kurban nyang ka tameukaôi, nyang geukalon lom, kaôi model kiban nyan. Meunyoe kaôi watée tameukaôi ma jih itamong lam kaôi mujazah, lagée miseue tameukaôi ma jih keu kurban, tapeugah nyan meunyoe geupeupuléh tanyoe lé Allah. Tanyoe keunong stroke. Kana stroke ringan, mantong na harapan puléh. Tameukaôi teut. Ha, nyoe meunyoe geupeupuléh lôn lé Allah, lôn sie kurban kaméng saboh. Nyan meunyoe lam zimmah, nyoe tata'yin, lôn sie kaméng nyoe keu kurban. Ha, dudoe ka puléh. Nyoe watée ka puléh, berarti kaméng nyan nazar mujazah kheun. Dudoe kaméng nyan meulu teuk ka lahé aneuëk. Ha, nyoe watée lahé aneuëk, aneuëk dari kaméng nyang kaôi mujazah, nyan jazam ulama han jeuet pajoh. Berarti likot nyang na khilafiah nyang peugah jeuet pajoh, nyan bak surah kaôi nyang kon mujazah. Tapi meunyoe ureuëng Aceh rata-rata kaôi mujazah. Jareueng na tanyoe tatem korban harta meunyoe hana, peue kheun, hana tarumpok peue keuntungan secara nyata. Kan jareueng nyang tapeulazem watée teusie kaméng, sie leumo, sie kubeue, meunyoe hana tapeutaklik, rata-rata tapeutaklik tanyoe. Meunyoe trok hajat tanyoe, meunyoe teungoh ureuëng bri dayah, meunyoe trok glah tujoh, meunyoe meurumpok lokal, ha, meunyoe ék tatheun rukok, macam-macam lah, na mujazah mandum. Ha, meunyoe kaôi hana mujazah, kan nazar lajat. Nazar lajat kan hana mujazah teupeu, hana taharap balasan. Ha, lewat caleg, ha, teungoh musim caleg. Berarti kesimpulan jih, meunyoe kaôi model tanyoe ureuëng Aceh, nyan aneuëk han jeuet pajoh ti. Nyan jazam bah kan, lam yajuz aklu minha jazman. Ti surah likot nyang na pendapat peugah jeuet pajoh, nyan mahal jih bak surah nyang kon kaôi mujazah, kaôi lajat berarti. Wala tadhiyata li raqiqin, dan hana tadhiyah bagi lamiet. Ha, tanyoe lé sidroe sayed tajok kaméng keu lamiet teuh untuk sie kurban, nyan hana sah. Karena geubina di ateueh pendapat Azhar bahwa sungguhnya raqiq tidak bisa memiliki dengan ditamlik oleh sayidnya. Geutamlik lé sayed mantong hana seubut milék, peulom nyoe ureuëng laén, sabab droe-droe milék sayed. Ha, maka jika diidin oleh sayidnya raqiq padanya udhiyah, waqa'at lahu, jatuh ianya udhiyah baginya sayed dengan syaratnya udhiyah. Meunyoe binatang nyang diizin untuk udhiyah nyan memiliki syarat untuk udhiyah, nyan rhot keu sayed, han rhot keu raqiq. Seukheun lé sayed bak lamiet, ka eu ju saboh lam umpung nyan ka sie keu kurban. Ha. Yak sie lé lamiet nyan, nyan rhot keu sayed, keudroe han rhot jih. Sabab droe-droe ata sayed. Wa in qulna yamlik, meunyoe tadong bak peundapat nyang peugah lamiet nyoe na seubut milék watée ka itamlik lé sayed. Dan geuidin lé sayed baginya raqiq padanya udhiyah, jatuh ia udhiyah bagi raqiq. Sama padanya yang telah disebutkan di atas, raqiqin, raqiqin nyoe lamiet tulen, dan mudabbar, mudabbar lamiet nyang ka geutaklik meurdehka ngon maté sayed. Mustauladah, mustauladah khusus keu lamiet inong. Lamiet nyang ka lheueh pernah geuwatak lé sayed dan ka melahirkan aneuëk, aneuëk nyang geunisbat geubangsa keu sayed. Ini pembahagian lamiet kan. Lamiet na kin, na mudabbar, na mustauladah, na mukatab, na mub'ad lom, ha, lamiet mub'ad. Lamit muba'ad saboh lagée surah jih. Bak surah lamit musytarak nyang dimiliki lé ureuëng seucara kongsi, salah sidroe syarik nyang peumeurdeka, sidroe teuk hana peumeurdeka, tapi ureuëng nyang peumeurdeka nyoe hana geumiliki harta nyang leubeh untuk geubayeue jatah keu syarik gobnyan. Sebab na surah meurdeka bisirayah kheun. Meurdeka bisirayah nyan implikasi dari ureuëng laén peumeurdeka lamit, jatah-jatah tanyoe peumeurdeka. Sabab meurdeka nyoe teumasok tasyawuf syarek, buet nyang geugalak lé syarek. Maka hana surah peumeurdeka seubahagian. Mana goh lam fikih lamit muba'ad? Lamit muba'ad nyan iduek bak surah meunyoe syarik nyang tukang peumeurdeka hana péng leubeh gobnyan untuk geubayeue jatah syarik sidroe teuk. Seulông na lôn miliki lamit meukongsi ngon Abu, miseue. Miseue lamit nyan 100 juta, ti kamoe 50 persen sapo, lôn 50 juta, Abu 50 juta. Nyan meunyoe lôn na péng leubeh, watée lôn, lôn peumeurdeka lamit jatah lôn, jatah-jatah Abu meurdeka. Tapi karena Abu gobnyan hana geuseutuju untuk peumeurdeka, lôn wajéb bayeue 50 juta keu Abu. Watée lôn hana péng ngon lôn bayeue, nyan surah lamit muba'ad, berarti nyang meurdeka jatah lôn tok. Lamit muba'ad nyoe jih jeuet munawabah, munawabah nyoe peugét giliran. Surah nyoe keurija keudroe, bina péng tamong milék droe. Singoh keurija keu Abu, bina péng tamong jatah Abu. Ha. Nyan lamit muba'ad. Sebab meunyoe teukeudi lôn na keukayaan sanggob untuk lôn tôb keu Abu 50 juta, nyan jatah-jatah Abu meurdeka. Geukheun lam fikih meurdeka bisirayah. Sirayah nyan nyang basa Aceh imeu-eu, ha, menjalar, imeu-eu meurdeka keu jatah-jatah Abu. Pakon imeu-eu meurdeka keu jatah Abu padahai Abu hana peumeurdeka? Ha, karena meurdeka nyoe tasyawuf syarek, saboh hal nyang lé syarek sangat geugalak, geuinginkan. Jadi karena ata nyang geugalak syarek, walau lé Abu hana geuucab meurdeka, meurdeka cit lamit gobnyan. Arti hana surah lamit muba'ad meunan, hana surah lamit muba'ad. Meunyoe nyang po lamit nyan secara masyarakat bunoe, gobnyan hana memiliki kekayaan untuk geutebus jatah syarik gobnyan nyang sidroe teuk. Baru na lamit muba'ad. Dan hanjeuet geusie kurban oleh mukatab meunyoe hana idin daripada saidnya. Maka jika diidin lé said, maka boleh bagi mukatab menyembelih kurban bak pendapat zahar. Mukatab geukheun dalam fikih ureuëng nyang memiliki atau lamit ma'zun lah. Lamit ma'zun lah, lamit nyang ka geubri idin lé said untuk tasarruf. Lamit nyang ka geubri idin lé said untuk tasarruf, lamit nyan seubut milék, tapi milék jih milék dhaif, kon milék tam. Pakon geukheun lamit mukatab milék dhaif, kon milék tam? Karena akad kitabah jaiz tarafain, luzum tarafain. Akad na lhée macam, na akad luzum mandua boh taraf, na akad jaiz mandua boh taraf, na akad luzum saboh taraf, jaiz saboh taraf. Lhée macam akad. Akad nyang luzum mandua boh taraf lagée akad bai'. Akad bai', akad sewa menyewa, nyan luzum mandua boh taraf. Maksud dua boh taraf inoe, taraf bai' dan mushtari, taraf muajir dan mustajir. Na nyang akad jaiz mandua boh taraf. Konsekuensi akad jaiz, jeuet hana geukeureuja, akad wakalah. Tanyoe tawakilah bak sidroe ureuëng untuk peubloe moto tanyoe. Ka lhée uroe hana geulapor sapeue, takheun, hana bloe-bloe goh. Hana na ureuëng lé lôn woe meurumpok ngon droen, ka lôn peucat droen, lôn ka lé waki droen. Ha, di meunyoe akad wakalah nyan akad jaiz mandua boh taraf. Meunyoe akad kitabah, nyoe luzum dari taraf said, jaiz dari taraf lamit. Lé said meunyoe ka lheueh geupeugét akad kitabah keu lamit, hana surah lé jeuet côb. Sigohlom geukheun ngon lamit, kah meunyoe ék kamita harta keu lôn meu-100 juta, kah meurdeka. Nyan han jeuet côb lé kan, luzum. Tapi meunyoe lamit jaiz, jeuet ta'jiz droe. Ta'jiz nyan menganggap droe leumoh, ikheun bak said, lôn han ék kupeuna péng 100 juta, ka keuh bah sampai maté ku lam keuadaan lamit mantong. Nyan meunan ikheun nyan langsong bateue akad kitabah. Jadi akad kitabah nyoe luzum saboh taraf, jaiz saboh taraf keunan. Maka milék nyang imilék lé si mukatab kon milék tam nyan. Meunyoe na idin dari said, nyan jeuet. Meunyoe hana idin, han jeuet. Malah inoe han jeuet, ha? Han jeuet, ha? Han jeuet seumeulih lé mukatab, meunyoe hana idin. Oh, meunyoe na idin jeuet, ha? Lahu tadhiyah, nyan pih na khilaf pendapat zahir. Pendapat tsani geumana, li'annaha tabarru' wa huwa naqisul milki, wa saidu la yamliku ma fi yadihi. Ya. Pendapat tsani geumana, arti geularang han jeuet seumeulih kurban mukatab. Alasan karena udhiyah itu tabarru'. Dan dianya mukatab itu ureuëng nyang kureueng milék, hana milék tam jih. Man ka geuidin lé said? Nah, jawaban jih, "Was saidu la yamliku ma fi yadih." Said ka hana geumilék ata nyang na lam jaroe mukatab. Berarti geukalon dua sisi. Watée said ka geuidin keu mukatab, berarti nyang na lam jaroe mukatab hana geumilék lé said. Watée tapulang ateueh droe mukatab, milék jih milék nakeh, kon milék tam. Nyang meunan bak meunapa mukabil, hanjeuet laju lamiet mukatab nyoe si keureubeuen. Sabab watée tatinjau mandua sisi na keukurangan. Taneu rot geuidin lé said, kiban geuidin ata droe keudroe. Wal awwal apa? Wal awwal nyoe jawaban keu pendapat mukabil. Pendapat pertama berkata ia, lahu fihi, baginya said, padanya ma fi yadih. Fihi bak ma fi yadih, itu na hak. Maka bermula hak la ya'duhuma, hana melampaui akan keduanya said dan lamiet. Hak nyang ka hana iplueng keu gob. Berarti na hak, walau hana seubut milék kan na hak. Ha, lagée hak nyoe berarti lagée takheun lagée meuseujid. Meuseujid kan hak, meusti meuseujid ureuëng Bireuen, hak ureuëng Bireuen kan. Kon milék. Nyang hak nyoe kan hana igrob keu ureuëng laén, kan bak ureuëng nyang dua, mukatab dan lamiet. Nyoe jawaban pendapat pertama. Di pendapat pertama geujaweueb, jeuet mukatab disie keureubeuen meunyoe ka na idin, bah beuthat lé said hana geumilék harta nyang na lam jaroe mukatab, namun ata nyang na lam jaroe mukatab nyan hak said. Tapi meunyoe hak said, lé said kan jeuet geupeurintah. Na hak geukheun. Dan hak hana roh ureuëng laén, cit ureuëng nyan dua tok. Hai bukti jih watée saat mukatab nyoe dianggap droe leumoh, han item lanjut lé akad kitabah, ubena nyang ka imiliki, nyang ka itamon, itabung seulama nyoe lé mukatab, mandum woe keu said lom. Ha, rot nan geudong lé pendapat azhar. Wa qad tawafaqa, dan sungguh telah kompak keduanya, said dan mukatab, ateueh menyembelih kurban. Maka sah ianya tadhiyah. Nyang kesimpulan pendapat azhar. Wa man ba'dhuhu raqiqun, nyoe lamiet muba'ad, ata ka lheueh surah bunoe. Wa man ba'dhuhu raqiqun, orang lamiet yang sebahagiannya itu wasah lamiet. Sebahagian teuk kon lé ka merdeka. Boleh baginya tadhiyah bima malakahu bihurriyatih. Dengan apa yang dia miliki akannya dengan kemerdekaannya. Harta yang dimiliki watée jatah jih dengan sifeut jih merdeka, nyata nyan jeuet sie keureubeuen. Nyoe harta nyang dimiliki watée saat jih berbakti keu said, nyan han jeuet sie keureubeuen. Biasa geupeugét tanawub, tanawub nyoe geupeugét giliran atau naubah. Meusti enteuk siuroe saho atau dua uroe saho. Keu dua uroe keurija keudroe, dua uroe keurija keu said. Nyan ata nyang irumpok itabung watée keurija keudroe, nyang nyan sie keureubeuen. Ata nyang irumpok dan itabung watée keurija jatah giliran keu said, nyan milék said, kon milék jih. Nyan makna, peue bunoe? Lahu at-tadhiyah bima malakahu bihurriyatih. Wala yahtaju ila idznin, dan hana meuhajat ia keupada idin, hana payah lakée idin lé. Sabab watée saat naubah giliran merdeka, jih merdeka peunoh, milék tam peunoh. Watée saat naubah keu said sagai nyang ata said. Wala tadhiyata anil ghair al-hayyi bighairi idznih, dan hana lom boleh menyembelih kurban daripada orang lain yang masih hidup tanpa idin orang lain. Karena ibadat dia harus beuna idin. Beda ngon gharamat. Lam fikih na istilah gharamat, gharamat bayaran. Bayeue utang adak hana idin sah. Ha, beutôi tajak bak toko, tatanyong, "Ci neulop siat amilan ngon lôn?" Lôn kalon nyoe that tahu-tahu. Ci kalon padum na amilan, nak bayeue lôn. Nyan hana lakée idin bak gobnyan sah, kan? Sabab nyan gharamat, bayaran kan. Meunyoe lagée nyoe karena ibadat, hanjeuet jih hana lakée idin. Masih lagée ureuëng peubuet umrah hana lakée idin lah. Tak umrah. Nyoe umrah meunyoe keu ureuëng mantong pahala jeuet tajok tapeubuet umrah. Jeuet tapeubuet umrah, umrah nyan ibadat badaniah, hanjeuet. Kecuali ureuëng ka makzub, ka leumoh. Nyang mantong sehat hanjeuet. Na ureuëng tanyoe neupeubuet umrah keu ureuëng chik, keu ureuëng chik mantong sehat di gampông. Hanjeuet tapeuisyrak bak sawab kheun, peuisyrak bak sawab, tapeusyarikat bak pahala. Tapeubuet umrah teuh na maro, teuh talakée bak Allah, "Ya Allah, neubi pahala umrah nyoe ureuëng chik lôn. Ha, neubi keu mak lôn." Ha, nyan jeuet nyang tapeubuet keu ureuëng nyan, jeuet keunan ibadat. Kecuali meunyoe ka meuninggai, ka meuninggai nyan pih meunyoe na wasiet. Hana wasiet hanjeuet cit kan? Ha, wa bi iznihi taqaddama, dan dengan idinnya ureuëng nyang udeb yang terdahulu ianya idin. Makna terdahulu idin, bék dudoe talakée idin, ka lheueh tasi baru talakée idin. Nyan ada dua boh surah taqaddama nyoe. Jeuet cit makna taqaddama surah likot. Bak surah keunan likot, bak lumbôi 253, wa in wakkala bizzabhi nawa inda i'ta'il wakil au inda zabhi. Di dalam, tapi na geupeugah penjelasan nan bak qauluhu lam Amirah, bak qauluhu bi iznihi taqaddama, ka'anna muradahu bidzalika at-taukil salif. Ha, seolah-olah maksudnya teungku dengan izin yang telah terdahulu, yaitu diwakilah yang salif, salif yang salaf, salaf. Salaf keu ureuëng awai. Taukil yang telah terdahulu pada hasyiah likot. Maka memberi faedah akan disyaratkannya. Berarti tatadhiyah, tasikurban keu ureuëng laén beuna idin jih. Idin inoe kiban, keu idin geutaukil. Geutaukil berarti hanjeuet geukheun, pro kheun jeuet tok, ha, tapi beuna geuwakilah. Berarti meunyoe neuneuk sie keu lôn, ha, ka lôn wakilah bak droen neuneuk sie keu lôn siat. Nyan makna bi iznihi taqaddama. Jadi muradahu, kana muradahu atau ka'anna muradahu bidzalika at-taukil wai dalam. Jadi beuna geutaukil lé ureuëng laén nyang talakée idin meunoe untuk tasie kurban keu gobnyan. Nyoe sering biasa ureuëng chik geusie kurban keu aneuëk, aneuëk ka balek, geubayeue fitrah nah. Bayeue fitrah jok keu aneuëk, geupeugah tan sapeue tan, ka hanjeuet nah. Teuta woe sigoe ka geupeugah, "Kah ka lheueh kuboh fitrah uroe nyan, malam 27 Ramadhan." Teuta woe uroe meugang gampông, ka geupeugah lé ureuëng chik, "Malam 27 Ramadhan ka lheueh kuboh fitrah geutanyoe." Lakée idin hana, tanyoe ka balek. Nyan ka hanjeuet nah. Wala an maitin, dan hana sah lom tasie kurban daripada mayit, jika hana geuwasiet ianya mayit dengannya kurban. Wa bi isaihi taqa'u lahu, dan dengan na geuwasiat oleh mayit, jatuh ianya kurban bagi mayit. Watée ka jatuh keu mayit, geutanyoe hanjeuet tacok meunyoe hana idin mayit. Ya, ini dalam na tamah cit. Qauluhu wa bi isaihi taqa'u lahu, kheun Syekhuna, wajib tasadok dengan seluruhnya udhiyah ateueh fukara. Hanjeuet pajoh ureuëng kaya daripada udhiyah keu mayit. Dan hanjeuet lom ureuëng nyang nazir, nazir ateueh wakaf udhiyah bunoe, dan ateueh ureuëng seumeulih, karena udhur idin mayit pada pajoh. Tapi walaupun demikian, jika ada ureuëng seumeulih termasuk ureuëng nyang geusyarat lé mayit untuk jeuet pajoh, nyan jeuet cok. Teuh na geuwasiet. Ya udeb na geuwasiet, nyoe meunyoe meuninggai lôn tasie kurban, kurban lôn siat, nah, jeuet tacok gata bacut kheun. Nah, nyan hana masalah. Tapi nyang hana geusyarat lé almarhum, hanjeuet nan. Payah lakée idin, lakée idin makanya hana mungkin lé. Berarti wajib tasadok mandum. Nyang keu nyan nyang harôh taingat, meunyoe teukeudi na ureuëng nyang geujak mé kurban geupeugah nyan keu ureuëng ka hana lé. Ha, di masalah kurban keu ureuëng hana lé, nyan peundapat kuat lam mazhab hana sah meunyoe hana wasiet. Di na peundapat Ibnu Rufa'ah nyang peugah sah. Nyang peundapat Ibnu Rufa'ah sah. Na peundapat Imam Subuki sah meunyoe teukeudi na peue kheun na dari waréh, nyang tukang sie nyan dari waréh. Pinoh hana geunakal peundapat keudua, di dalam na geunakal peundapat keudua? Hana, na mirah na. Oh, peundapat Rafi'i. Rafi'i sah cit nyan, bak Imam Nawawi jadi hana sah. Qaulu syarih wa bi isaih wal fardhu annaha min ghairi mali. Peumula takdir surah bahwa sungguh udhiyah itu daripada yang bukan hartanya seseorang. Wa bil aula fima idza kanat min malih, dan dengan lebih aula apabila ada ianya udhiyah daripada hartanya, hartanya mayit. Berarti tasie ngon harta tanyoe hana wasiet nyan han sah. Ulom nyoe harta manyét tajak cok hana wasiet leubeh aula han sah. Hana geuwasiet geuh nyan, tiba-tiba ka tajak bagi harta pusaka geuh nyan, tajak cok tasie keu kurban, geuwasiet tan sapeue hana, nyan leubeh aula han sah. Dum ata droe keudroe teuh taniet tok keu gobnyan han sah. Kheun Rafi'i, "Fayanbaghi an yaqa' lahu wa illam yusi, li'annaha dzarbun minas sadaqah." Ha, nampak dong. Kheun Imam Rafi'i, sepatutnya bah jatuh bagi mayit walaupun hana wasiat. Karena kurban itu saboh nok daripada sedekah. Tam sedekah keu ureuëng hana wasiet kan jeuet. Jok sedekah nyoe taniet keu ureuëng chik nyang ka hana lé walaupun hana pernah geuwasiet. Sah nyan dan trok pahala.